Ee wonnerschéine gudden Owend. Ech begréissen Iech fir eis Emissioun Nummer 262 vum Juni 2023. An deene leschte Wochen gouf et eng Rei Aweiungen hei an der Mamer Gemeng. Den Holzemer Festsall an d'Renovéierungen vun der Kierch, mat deene mir elo ufänken. Samschdes de 25 Mäerz gouf déi renovéiert Kierch zu Mamer offiziell ageweit, an dat a Präsenz vum Buergermeeschter Gilles Roth, de Schäffe Roger Negri a Luc Feller. Ee Joer hunn d'Aarbechten ugehalen. Ze bemierken ass, datt och d'Uergel restauréiert gouf. Am Kader vun der Aweiung gouf och den Hunn geseent an an d'Spëtzt vum Kierchtuerm gesat. Den 22 Abrëll gouf den Festsall zu Holzem offiziell ageweit. Nieft der Renovatioun gouf d'Gebai och ausgebaut. Ënnert anerem ass en groussen multifunktionelle Raum entstanen an d'Kichen grad ewéi de Bar goufen erneiert. Donieft gouf den Buedem frësch gemaach an de Beräich fir de Stockage ausgebaut. Et ass en Accès fir Persounen mat ageschränkter Mobilitéit entstanen. De Festsall huet eng Capacitéit vun 300 Plazen. Genotzt gëtt d'Gebai vun de lokale Veräiner fir Virféierungen a Manifestatiounen. Bei der Aweiung waren de Buergermeeschter Gilles Roth an d'Schäffen Roger Negri a Luc Feller present. Op der Kap ass de Busarrêt ageweit ginn. MaTV hat an eng vun de viregten Emissiounen intensiv iwwer dës futuristescht Gebai bericht. A Präsenz vu ville Gemengerotsmemberen an och ville Leit aus der Bevëlkerung, an dat bei herrlechem Wieder, gouf déi nei Bushaltestell op der Kap ageweit. Dir Dammen an Dir Hären, léif Kapbach-Awunner, däerf ech virnennen, a léif Noperen alleguerten, Was lange währt, wird endlich gut. Et huet laang gedauert, mee ech mengen, et ass awer och schéi ginn. An déi Plaz hei, déi kennen ech eigentlech ganz gutt. Wësst Der, dass fréier hei eng Tankstell stung? Wësst Der, dass ier d'Autobunn laanescht gebaut gouf, dass hei den internationalen Duerchgangsverkéier koum an dass hei d'Camionë voll getankt goufen an dass se d'Suen, deemools waren et Lëtzebuerger Frangen, an den Dixans Këschte kleng gedréckt hunn, esou vill sinn der erakomm. Alles dat huet sech geännert. Aus der Tankstell war et eng Ofstellplaz gi fir d'Police, och déi war dankbar. D'Noperen hunn zwar driwwer geflucht, mee och déi waren dankbar, dass se hiren Auto do konnte stellen. An elo ass et eng flott Plaz ginn. Et ass eng Plaz, déi d'Gemeng scho laang wollt kafen, mee deemools si mer eis mam Präis net eens ginn, well se et als Bauplaz wollte verkafen. Et war awer net. A virun allem war ee groussen Hoken, nämlech well eng Tankstell do war, wousst een net, wat ënnendrënner war. A well mir awer keng Kaz am Sak kaaft hunn, huet virun 20 Joer d'Gemeng et net kaaft. An du war déi laang Parkplaz do. A mir hunn zougegraff am Abrëll 2018, also virun eppes méi wéi 5 Joer. An dunn hu mer den Terrain fir 250.000 Euro, also 10 Milliounen där aler Lëtzebuerger Frang, hu mer deen ofkaaft. A mir sinn eigentlech dunn drop komm fir ze soen, mir kucken hei dat wat eigentlech déi Kaper wollten, nämlech datt kee Knaschteck méi do ass an datt et virun allem eng Plaz wier, déi d'Agank vun dem Zentrum vun der Kap géing och verschéineren. Dat ass, mengen ech, bësse futuristesch, jo, des goûts et des couleurs kënnt Der soen, mee et ass fir eis awer gelongen. Wat steet elo hei? Also en intermodale Busarrêt. Dee war nach ëmmer do, mee elo ass en intermodal. Ech mengen, dee gesäit gutt aus. Dann ass en elektronesche Reider hei mat Abribus. Dann ass eng ëffentlech automatesch Toilette ass op dësem Punkt. Et kënnt eng Vélostatioun, déi ass bis Enn 2023 ass déi mat 15 Attachen an 8 fir mat 8 Vëloen och virgesinn. Dann ass eng Vëlobox hei Mat insgesamt 16 Vëloen, déi kënnen ënner Daach gestallt ginn, 4 Vëlosstänner, 5 Parkplazen an eng Behënnerteparkplaz, zwou Parkplaze mat Carsharing. A mir weien dat elo an. An da wëll ech ofschléissend villmools Merci soen dem ganze Gemengerot, dass en dee Projet och positiv begleet huet. Och do ass een, well ouni d'Zoustëmmung vum Gemengerot wieren déi Suen net labber gemaach ginn an ouni d'Zoustëmmung vum Gemengerot hätt dee Projet och net kënnte säi Gesiicht kréien. Dat gesot, wollt ech Iech villmools Merci soen, och virun allem déi hei sinn an den Noperen fir hir Gedold a fir all deene Mercien och dann dat kräfteg ze ënnersträichen, géing ech Iech elo alleguerte bieden, mat alle Kandidaten, déi mer invitéiert hunn a wou der vill komm sinn, wat ech och appréciéieren, déi d'Méiglechkeeten hate fir dat ze maachen, géing ech Iech invitéieren, nodeem mer mam Gemengerot de Bändchen duerchschneiden, an dass mer dann doiwwer och eppes Guddes drénken an eppes Klenges iessen. Eng Traditioun ass d'Sportleréierung am Mamer Schlass. MaTV war derbäi. Et ass mëttlerweile eng Traditioun, dass déi järlech Sportleréierung am Schlass ofgehale gëtt. Sou goufen dëst Joer d'Erfolleger vum KC Holzem, dem Volleyball vu Mamer an dem BBC Mambra gewürdegt. Nodeem déi jeeweileg Presidente vun deene verschiddene Clibb d'Wuert ergraff haten, war et dann um Buermeeschter Gilles Roth fir de Veräiner ze gratuléieren. Dono goufen et Blummen a Kaddoen. Dir Damme vun dem KC Holzem, Felicitatioun fir Är Leeschtung. Et huet eis leed gedoen, dass mer net konnte bis op Foulscht fueren. Et wier e flotten, et wier e flotten Ausfluch gewiescht, mee duerfir ware mer ëmsou méi stolz, wéi der voll op Viischt dat hikritt hutt. A mir sinn houfreg, dass mer Iech haut als Champion däerfen ze éieren. Da wëll ech awer och de Merci soen un d'Coupe. Do ware mer dohinner. Dat war effektiv en einfache Match. Mee fir dass een deen einfache Match konnt spillen, hu se sech misste virdru gutt dru ginn. An duerfir si mer och houfreg, dass mer no där Feier, déi mer d'lescht Joer am Summer haten dobaussen, dës Kéier, dass mer och nach eng Kéier de VC Mamer bei eis hunn. Och den Damme vum VC Mamer Eis Felicitatiounen! An dat selwecht zielt natierlech fir de BBC Mambra. Jo, ech hunn dat och net geduecht, dass dat géing klappen. Muss awer soen, de President huet mer dat ëmmer gezielt an effektiv war dat zu Miersch och gelongen. Duerfir, ech weess, dass waarm an an Dir steet scho laang. Erlaabt mer awer trotzdem eng Rei vu Mercien ze soen. Merci fir d'éischt mol der Sportskommissioun mat hirem President, dem Guy Dauphin an dem Luc Feller, dass dat esou kuerzfristeg konnt an esou gutt organiséiert ginn. Als Merci géing ech Iech invitéieren, egal wéi d'Wieder ass, dass Der muer kommt an d'Nuit des Sports, well si hunn sech do extrem vill Aarbecht gemaach, grad ewéi d'lescht Joer, fir dass mer hiren Asaz an dat villt, wat se fir d'Veräinswelt, fir d'Sportswelt gemaach hunn, dass se dat och honoréiert kritt. Den zweete Merci geet virun allem un déi Leit, déi net nëmme gespillt hunn, mee och déi hannert den Dammen, respektiv den Häre vun dem BBC Mambra stinn. An déi maache vill onentgeltlech Aarbecht als Comitésmemberen an och um Niveau vun dem ganze Staff administratif. Hinne vill, villmools Merci. Den drëtte Punkt ass deen, jo, eis Veräiner sti sech gutt a se sti sech awer net gutt. Mee Claude, et däerf ee sech ni ze iwwerhuelen, virun allem net finanziell. An duerfir sinn ech eigentlech houfreg, dass déi lescht 14 Deeg sech eng hallef Dose Leit zesummegedoen hunn, déi och no deem Finanzielle kucken, ënnert der Opsiicht vun dem Polizeioffizéier, dohanne steet en, a si kucken, dass och dat Finanziellt bei dem BBC Mambra klappt. Wann Der haut keng Suen hutt, da kann ech soen, hat Der Pech. Mee déi nächst Saison spillt Der net ouni Suen. An duerfir musst Der och déi Sponsoren fannen. Ech sinn iwwerzeegt, dass dat, dass dat leeft. Mee et sollt ee sech bei allen Ambitiounen, déi een huet, och an där Total League do ze glänzen, iwwerhuelt Iech net. A mir sinn och net traureg, ween och ëmmer hei steet, wann dat d'nächst Joer net soll klappen. De Succès, dee stellt Der Iech virun Aen, mee wann et net geet, da geet et net. Den drëtte Punkt ass deen, ech soen dat elo onofhängeg vun engem Wahléchéance, déi den. eelefte Juni ass. Mir hu mat all deene sportleche Manifestatiounen, souwuel vum Basketball wéi och vum Volleyball gesinn, dass eis Infrastrukturen, ech mengen, dat muss een einfach esou soen, zu Mamer, mir hunn zwar 3 Halen, mee et geet net duer fir all déi Veräiner, virun allem mat deene Jonke vun de Veräiner, fir dat appropriéiert ënner den Daach ze kréien. Ech mengen, dass d'Gemeng, dass dat wat mir kënne maachen, oder ween och ëmmer Verantwortung dréit, dass déi sech muss an den nächste Joren dermat offannen, fir eng weider Sportshal ze bauen. Jo, dat kascht och Suen. Do kann eng Gemeng sech net iwwerhuelen, mee et si mëttlerweil esou vill Jonker, déi sech an deene Veräiner engagéieren. An Dir wäert och gesinn, dass souwuel am Basketball wéi och am Volleyball, wann natierlech déi Succèse vun deenen éischte Mannschaften do sinn, dass dann och vill Jonker sech ëmmer méi mat deene Veräiner an hirer Gemeng och identifizéieren. Dofir musse mer déi appropriéiert Infrastrukturen hunn. An dee leschte Merci ass deene Biergerinnen a Bierger, déi sech haut hei afonnt hunn, well wat ass eng Feier an kënnt keen? Also si sinn hei, fir dat flott mat ze encadréieren. An ech géing duerfir soen, Merci, Félicitatioun un dat Sportlecht a Merci un d'Dirigeanten an e Merci un déi Leit, déi haut hei sinn. An d'Gemeng wëllt sech och net huele loossen. Duerfir géing ech Iech elo op de Patt, an da ass och eppes Klenges derbäi, fir z'iessen invitéieren an ech ging iech, jo, Rendez-vous ginn, dass déi grouss Enthusiasmus, déi fir déi eenzel Veräiner do war, dass dee sech dann och an der nächster Saison erëmspigelt an ech ging mol, egal wat ech da maachen, eng Kéier d'Éier maachen, fir dass ech och däerft bei d'Damme kucke kommen, wa si hire Keelesport ausüben. Bei de Volleyball, do hunn ech eng Dauerkaart, beim Basketball och. An ech engagéiere mech dann als Trommeler, wann Der mer déi néideg Instrumenter organiséiert. Dat ass da meng Charge an der nächster Saison. Dat gesot, vill, villmools Merci an e schéinen Owend. An zum Schluss vun eiser Emissioun weise mer iech e puer Impressioune vum Mamer Art Festival. De siwente Mee war den Ofschlossdag vum Mam Art Festival am an ronderëm de Parc Brill zu Mamer. Organiséiert guff d'Evenement vun der Kulturkommissioun an Zesummenaarbecht mat der Gemeng. Am Kader vum Ofschlossdag konnten d'Visiteuren ënnert anerem Live Paintings vu Kënschtler erliewen, eng Ausstellung vun Skulpturen hannert dem Mamer Schlass bewonneren an eng Retrospektiv vun den Wierker vun alle Participanten op Ecran gesinn. Och musikalesch Animatiounen goufen ugebueden. Ech begréissen de Schäffen a Gemengerot, eng ganz Rei Leit aus dem Gemengerot, op alle Fall eenzel Kandidaten hei, dann d'Madame Faber vun der Post, Kommen nach herno eng Kéier dorobber ze schwätzen, d'Vertrieder vun de Kommissiounen an natierlech och vun der eiser Kulturkommissioun. Ech wollt net laang hei schwätzen, ech wollt just e kuerze Réckbléck ginn, wéi mer iwwerhaapt op déi Idee koumen, hei esou eppes ze maachen. Als Kommissioun hu mer eis geduecht, mir hätte ganz vill an der Gemeng gëtt gemat fir En Theater, mir hunn de Kinneksbond, och fir déi kleng Theaterspektakel, fir d'Musek, fir de Gesank, also alles wat kulturell ass natierlech. Mir si jo eng Kulturkommissioun, mee mir hu fonnt, dass e bëssen déi plastesch Kënscht net esou gutt vertruede wären. An do ass eis d'Idee komm, fir hei e Festival ze maachen, e Street Art Festival, wéi een dat da seet. Awer mer wollten en Accent leeën op déi plastesch Kënscht, dat heescht net nëmmen elo Saltimbanquen a Leit, déi déi Spektakele maachen, mee et sollt virun allem eppes si wat Skulptur a Molerei betrëfft. An do hat ech dann déi grouss Chance, an do begréissen ech och de Raphael Gindt an den Daniel McLeod, déi zwee Artisten, déi e bësse responsabel si fir de ganzen Oflaf vun deem, vun deem, jo, vun där Expo hei. Déi Skulpturen, déi Der gesitt hei ronderëm, dat sinn hir Aarbechten. Mir hunn awer nach weider Saachen, déi elo an deem Kader fonctionnéiert hunn. Mir hunn 2022 ugefaange mat de Mamer Schoulen am Kinneksbond Clôturen ronderëm déi nei gebaute Museksschoul ze molen. Dat ass elo schonn iwwer e Joer hier. Mat der Zäit verschwannen der heiansdo e puer. Dat ass eben esou. Dat ass jo och de Street Art. Dat ass net fir ëmmer. Dat soll éphémère sinn. An, bon, dat war deen éischte Projet. Duerno hate mer am Summer mat de mat Leit, mat Bierger aus der Gemeng, déi opgeruff ware fir Street Art oder fir ze hëllefe Graffiti ze maachen. Do hate mer mam Jugendhaus zesummen am am Haff vum Jugendhaus, wou mer do dann och de Graffiti gemat hunn. An dee gesitt Der dann och bei bei der Post. An da sinn ech bei der Post, de Postgebai, si mer déi grouss Chance, an do soen ech och ganz grousse Merci un der Madame Faber, déi responsabel vun der Post ass, dass mer d'Genehmigung kruten, d'Postgebai ze molen. Merci Lydie. Léif Leit alleguerten, mir si richteg houfreg als Schäfferot, Dir gesitt de praktesch de ganze Gemengerot ass hei, fir bei dëser Ouverture derbäi ze sinn. Ech muss soen, Dat wat eis um Häerz läit, dat ass, dass mer als Gemeng derzou bäidroe fir d'Konscht eigentlech de Leit méi no ze bréngen. Dat maache mer wat Musek ass, dat maache mer wat Artistik ass, dat maache mer virun allem awer och wat Konscht um Niveau vun de Skulpturen ass. An erlaabt mer eppes ze soen, wéi ech d'Lydie jo hei gesi stoen an hatt dat erkläert huet, wat Graffiti an alles ass. Ech hat eigentlech eng Begéignung, dat war an dem am Veräinsbau op der Kap. A wee stung do? Do war d'Sylvia Camarda, jo. An d'Lydie huet Bodypainting gemaach an ech stung mam fréiere Paschtouer, dem Här Bomb, do. En ass elo dout, de Mann, duerfir däerf ech et soen. An de Mann stung do an hien huet d'Sylvia Camarda gekuckt an ech stung och do an hien huet geschwat iwwer Gott an d'Welt an hien huet awer dem dem Sylvia Camarda gekuckt an dem Lydie seng Konscht. Jo, dat war et. An duerfir, jo, mee 't ass esou. Jo, 't ass esou. An duerfir si mer eigentlech houfreg, dass mer als Mamer Gemeng derzou bäidroen, dass och déi Konscht, dass déi méi vulgariséiert gëtt. Mir hunn effektiv, hate mer mam fréiere Generaldirekter, mam Generaldirekter, dem Här Strasser, vun der Post ofgemaach, fir dass mer déi Post kënnte bemolen. An ech muss Iech ganz éierlech soen, Madame Kayser, d'Häerz ass mer bal stoe bliwwen, well mir haten, d'leschte Samsde ware mer am Schäfferot on tour an do hate mer de Postperzepter vu Mamer, Do hat mer deen derbäi, dee wäert jo awer net d'Post bemolen. A mir hunn em näischt gesot. An e Sonnden, wéi mir laanscht gefuer sinn, du waren se gutt am Gaang. An dat ass och, mengen ech, dee richtege Wee. It has been quite a day. Turn on the heat, I'll cook a cup of coffee in your favorite way. Scoot on over here, grab a beanbag or the sofa. Take the weight off your feet. Turn down the lights and come a little closer. Let's make it hot and sweet. Mocha or Java, black or Olay. You got my favorite blend. We'll drink a cup. We'll sip and sup. Let's see how the evening ends. It feels so nice to be so close together with my head on your arm. I'm in paradise, it doesn't get much better. Let me keep you safe from harm. So why not stay here and have another coffee with me? An dëst war eis Emissioun vun haut. Ech soen iech e grousse Merci fir d'Nokucken a ginn iech Rendez-vous fir an zwou Wochen. Bis dann!